Nunatsinni politikkikkut ulloq aalassannartoq Aleqa Hammond Siumumit tunuartitaavoq. Marlunngornermi Qanorooq Aleqa Hammondip Siumumit tunuartitaaneranik imaqangaatsiartussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aleqa Hammond kaammattorparput nammineerluni Folketingimi ilaasortatut tunuaqqullugu. Taamaalilluni Siumup sinniisaa siulleq nangitsisillugu. Siulersuisuunerillu aalajangiupparput Aleqa Hammond Folketingimi ilaasortatut ilaasortaanini ingerlatiinnassaguniuk Siumut partii tunuliaqutaqaqqissinnaanngikkaa. Siumut siulittaasuat Kim Kielsen tusagassiuutinut ullumi taama allappoq. Siulittaasup ilanngullugu erseqqissarpaa Folketingip kreditkortianik atuisimanera kisiat aalajangiinermut tunngavigineqanngimmat. Uteqqiattumilli Aleqa Hammondip aningaaseqarnermik ingerlatseriaaseqarnerata ajornartorsiutaanera pineqarluni. Tamannalu partiip tatigineqarneranik annertuumik innarliisutut nalilerneqarpoq. Una piseq siullermiinnginnami tassa uteqqiattut isigigatsigit aamma uani oqariartuutigineqartut Aleqaminngaanniit taakkua tusagassiortunik saqqummiunneqartut nalilersorluariarlugit tassa taamatut aalajangiisimagukku siulersuisuuneq. Maannalu Siumup siulersuisuunerani ilaasortaq Karl-Kristian Kruse toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Karl-Kristian Kruse, Aleqa Hammondip tunuartitaaneranut sunarpiaq aalajangiisuua? Tassa siullermik ulluinnarni aqatsisut ippassaq ataatsimiittarnerit ingerlassimavaat pisut pillugit. Taavalu aamma ullumikkut ullaatungaani Siumup ulluinnarni aqatsisut ataatsimeereernerminni siulersuisuunernut innersuussaqarsimapput, taavalu siulersuisuunerit ulloqeqqanut ataatsimeernerisa kinguneranik innersuunneqartoq tamanit tapersersorneqarluni naammassineqarpoq. Tamatumalu kinguneranik marlunut marloqeqqa ulluinnarni aqatsisut Aleqa Hammond ataatsimeeqatigivaa oqaloqatigalugulu Siumup siulersuisuunerisa piumaffiginninnerat tassalu Folketingimi ilaasortatut tunuarniuteqarnissaanik kaammattuut. Taavalu taanna malinneqarsinnaanngippat Siumup siulersuisuunerisa kissaatigigaat aalajangiukkaallu Folketingimi ilaasortatut Siumumit tunuliaqutsersorneqarnera tamaanga killeqassasoq. Soorunami oqaloqatigiinnermi paaseqatigiiffiusumik inuttaata nammineq toqqarpaa attaviitutut Folketingimi ilaasortaaneq ingerlatissallugu. Kisianni tassa Siumup siulersuisuunerisa pingaartippaat inuiaqatigiinni maanna ukiuni tulliuttuni ingerlaarnermini pissuserissaartumik naapertuilluartumillu ingerlatsisunik qinikkanik sulisoqarnissaq taanna aalajangiisimaneqarpoq. Oktoberip 18-ianni 2014-imi aalajangerneqartoq malillugit. Karl-Kristian Kruse, Folketingimut qineqqusaartoqalermat Aleqa Hammond qinigassanngortissallugu aalajangiupparsi. Aalajangerneq kukkunerua? Tassa soorunami partiitut qinigassanngortinneqartussat pillugit aalajangersaanerit pineranni inuiaqatigiinni qinigaasinnaatitaanermut uppernarsaatit aallaavigalugit aalajangiinerit pisimapput, tamannalu tunngavigalugu qinigassanngortitsinerit pinikuullutik inuiaqatigiillu taasinerat taamatut kinguneqarnikuuvoq inerneqarlunilu taanna kingumut qanoq aalajangersimaneq kukkunerunersoq kukkuneruniuk kisianni inuiaqatigiinni qinigaasinnaatitaaneq aallaavigalugu taanna aalajangerneqarsimavoq. Partiiqatissaq taamani aningaasanik atornerluinera Siumut ataqqinassusaanut qanoq kinguneqarpa naatsumik? Tassa Siumup immikkut ataatsimeersuarnerani 2014-imi oktoberip 18-ianni naqissuserneqarpoq ataatsimeersuartunik taamatut pisoqartillugu Siumup taamatut iliuuseqarnerit akuersaanngikkaat aamma ippassaq takuneqarsinnaavoq Siumup inuusuttaasa inuiaqatigiinnut oqariartuutigisaa tassalu aningaasatigut assigiinngitsutigut atortusoqartillugu tamanna inooqataaffigisinnaagalugu aamma siunissami taamatut pisoqaqqinnginnissaa namminneq sulissutigissallugu tamannalu ullumikkut ulluinnarni aqatsisut aammalu siulersuisuunerit Siumup siunissami politikkikkut siunissaanut naqissuserneqarpoq taamatut sulinermi ingerlatsit akuerineqanngitsut naalakkersuisuniippata, Inatsisartuniippata, kommuniippata qinikkatullu sulinermi Siumukkormiunut tamanna atuutissasoq. Aappi, Karl-Kristian Kruse, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq illillu. Taavalu Siumumi tunuartoq Aleqa Hammond ullumi oqarasuaatikkut attaveqarfigaarput. Akisussaaffimmik tamakkiisumik tigusilluni nutaarsiassaqartitsivimmut ullumi oqaaseqarmat apeqqutigaara akisussaaffimmik tamakkiisumik tigusinera qanoq paasissagipput, imalu akivoq. Imannak paasissavoq, iliuusikka taakkua tunngavigalugit aallaavigalugillu aalajangerpunga. Ullumi imatut tunngaveqarpoq. Siumup ulluinnarni aqutsisui ataatsimeeqatigiinnerani periarfissinneqarpunga marlunnik. Tassalu siullertut nammineerlunga Folketingimut ilaasortatut tunuaniuteqassasunga. Taavalu Siumuminngaanniit sinniisoq siulleq isertinneqassasoq. Taava kisiannili aalajangersimaguma Siumumi, aalajangersimaguma Folketingimut issiaannassallunga. Taava Siumup tapersersorsinnaanngikkaanga. Taava imannak imerneqarpoq, taamani imannullu paasisariaqarpoq, tassa Folketingimi sulininni qinigaaffik naanissaanut suliniarlunga assororniarlunga aalajangerama, taava attaviittutut inissisimassaanga. Tamannalu aamma inissisimanissannut tunngavigivara aalajangerninnillu isumaqarnera tunngaveqarpoq. Akisussaaffik tamakkiisoq tigullugu aammalu ingerlariaqqinnissara tamakkiisumik uanga akisussaaffigalugu ingerlassuunga. Aleqa Hammond, sooruna innuttaasut akileraarutaat illillu nammineq aningaasaqarnerit immikkoortissinnaanngikkitit? Apersorneqarninni tunngavigiumaneqarpoq ullumi tusagassiorfinni nalunaarutigisara, taannalu aamma aallaavigalugu apersorneqarninni akissutigissavara, akisussaaffigisakka soorlu aatsaannguaq oqareernittut, akisussaaffigisara tamakkiisoq ingerlatissavara, aammalu Folketingimi ingerlariaqqinnissannut politikkikkut allaffissornikkut suleqatigilluarnerput ingerlatiinnarlugu taanna tunngavigalugu ingerlaqqissuunga qinigaaffik naallugu. Sooruna innuttaasut akileraarutaat illillu nammineq aningaasaqarnitit immikkoortissinnaanngikkitit? Immikkoortissinnaavakka, kisiannili aamma oqaatigisariaqarpara ukiuni uani ingerlanneqartuni paasissutissat inuiaqatigiinnut apuuttussaanngitsut tusagassiorfitsigut ingerlanneqarnerani taamannak sakkortutigisumik qisuariaateqarnerani aamma paasisinnaavara assigiinngitsunik tunngaveqartumik inernilinniarnermut. Aamma isumaqarpunga suliniarninni politikkimut soorunami imatut nuannaarutissaanngeqaat. Kisianni aamma ingerlariaqqinnissatsinnut tunngatillugu Folketingip pineqartoq pillugu. Isumaqarpunga ataatsimoorluta paaseqatigiiffigigipput aamma suliaq naammassisutut inerneqareersimasoq. Allaffissornikkut politikkikkut kinguneqartariaqanngilaq, taanna uanga tunaartaralugu sulissuunga aammalu ukiup ingerlaffinerani qinigaaffik naanissaata tungaanut ingerlaniarpunga tunniutiinnarnanga. Taavalu politikkikkut naliliisartoq Naja Paulsen tamassa. Uani Aleqa Hammond aningaasanik atornerluilluni aatsaat siullermeelinngilaq. Illit naliliinerni sunarpiaq aalajangiisuua Siumuminngaanniit maanna anisinneqarnera qiviassagutsigu? Malunnartumik partiiminngaanniit naammalerpoq killissanik tikissimavaa. Atornerluingaatsiarnikuuvoq siornatigut aamma taamatut peqqimmat soorunami iliuuseqartariaqarami iliuuseqarfigaa. Nunatsinniit Folketingimi ilaasortaatitaasup taamannak aningaasanik atornerluinera nunatta isigineqarneranut qanoq kinguneqassava? Kingunerloreerpoq, Naalakkersuisutut siulittaasuunerata nalaani nunatta isigineqarnera innarlerneqareernikuuvoq, taavalu aamma massakkut pisut takutiinnarpaat allatut ajornartumik partiiat anisittariaqaleraat, nunatta isigineqarneranut ajoqutaangaatsiarami. Siumut uani Aleqa Hammond tassa Siumuminngaanniit maanna tunuartippaat. Siumut partiitut ataqqinassutsinnut tigoqqissaguni qanoq iliussava? Taamatut qinikkat ingerlateriaaseq akuerineqarsinnaanngitsoq maligassiuinerunngitsorlu, qanoruna, naqissuserunikku soorunami apeqqutaavoq innarlerneqareernikuunertik iluarseqqissinnaaneraat. Sulingaatsiartariaqarput iluamik tatiginassusertik tigoqqissagunikku. Maanna tassa Aleqa Hammond aalajangerpoq Folketingimi attaviitsutut ingerlaqqissalluni qinigaaffiup una naammassinissaata tungaanut. Attaviitsutut qineqqusaarsinnaava siunissami? Apeqqutaavoq qinersisartunik tunuliaqutassaqarnersoq. Qinikkatut sulisut kinaluunniit qinersisoqartariaqarpoq. Taava apeqqutaalluinnarpoq tapersersuutissaqarnersoq. Yes. Naja Paulsen, qujanaq naliliisinnaagavit. Qujanaq. Meeqqat pisinnaatitaaffii patajaallisarniarlugit, meeqqallu atugarisaat pitsanngorsarniarlugit, Kommune Kujalleq Nakuusalu meeqqat isummersorfeqalernissaat siunertaralugu isumaqatigiissuteqarlutik atsioqatigiipput. Isumaqatigiissummi ilaatinneqarpoq meeqqat atuarfii tamarmik pisinnaatitaaffiit pillugit siunnersuisoqatigeeqalissasut Nakuusaaqqanik taaneqartunik. Taakkulu kommunalpolitikerinut Inatsisartunullu sutigut tamatigut siunnersuuteqartassapput. Kommune Kujalliup saniatigut Kommuneqarfik Sermersooq Qeqqatalu Kommunia Nakuusamut isumaqatigiissuteqareerput. Nunatsinnut nunatsinniillu immakkut assartuinermi kisermaassisuunerup taamaatinneqarnissaa Royal Arctic Linep piareersimaffigaa. Umiarsuaatileqatigiiffiup pisortaanerata Verner Hammichenip nittartakkamut assartuinermut tunngasunut allaaserisaqartarfimmut ShippingWatchimut tamanna oqaatigaa. Royal Arctic Linep Islandimiut umiarsuaatileqatigiiffiannik Eimskipimik suleqateqalernissaq anguniarpaat. Assartuinermilu unammillertoqalernerani akit appassammata tamanna inuiaqatigiinnut iluaqutissartaqartoq Verner Hammichenip nittartakkamut erseqqissarpaa. Isumaqatigiissulli atuutissappat piginnittunit tassa Namminersorlutik Oqartussanit aamma Islandimi naalakkersuisunit akuersissutigineqaqqaassaaq. Nunat Avannarliit Killiit siunnersuisoqatigiiffini ilaasortat ukiumoortumik ataatsimiikkaangata politikkiinnavimmik sammisaqarneq ajorput. Qaqortumi innuttaasut peqatigalugit sapaatiummat kulturikkut unnussiuaartitsisoqarmat politikerit nipilersullaqqissukasiusut aamma paasinarsivoq. Nunat Avannarliit Killiit siunnersuisoqatigiiffini Islandimiut aallartitaat isikkamik arsaattartuminnik suli tulluusimaarutissaqarput. Nuannaraqaaq ugguami qaangiumaarama. Erinarsortullu assigiinngitsut paasissutissat soqutiginaqaaq. Siunnersuisoqatigiit aamma nammineerlutik nipilersortartoqarput. Una siunertarineqartoq politikerit maani nunat allaninngaanneersuugamik aamma innuttaasui ilassiniassammagit. Qaqortumi angutit erinarsoqatigiit Saqqarsik aamma kulturitsinnik nittarsaasipput. Jeg synes, det har været fantastisk sjovt. Nuannerluinnarpoq. Inuit erinarsoqatigiillu naapillugit nuannerpoq. Det har været meget sjovt at Kulturit qanoq assigiinngissuteqarnersut takullugit nuannerluinnarpoq. Aamma kulturit assigiissuteqaqaat qilaatersortumik isiginnaarpugut takoqanna. Savalimmiormiut Islandimiut uagullu nerisassaatigut assigiissuteqaqisut sassaalliutigineqarput. Erinarsorneq nuanneqaaq, aamma nerisassanik sassaallerput uuttorsinnaasatsinnik. Aamma soorunami innuttaasut taakkua ilassiniassammat taamatut innuttaasut illoqarfillu ilisarisimanneqarluarnissaa aamma sianertarineqarpoq. Savalimmiormiut sassaalliutaat mamarineqarluarput. Taanna niisarneq taavalu orsua taanna assingoqaaq soorlu uagut natsersuit immaqaluunniit nikkut orsulertiinnerigaangatta. Nunat Avannarliit Killiit siunnersuisoqatigiiffini ilaasortat Nunatta Kujataani ukiumoortumik ataatsimiinnerminni suliassaaleqinngeqaat, ullumikkulli Narsaq paasisassarsiorfigineqarpoq. Nukappiaraq arfineq-pingasunik ukiulik ataasinngornerup unnuaani toqutaammat akiniaasoqalernissaa svenskit politiivisa aarleqqutigaat. Göteborgip avataatungaani inissiami arfineq-pingasunik ukiulik sinittoqqaartartoq naloriuttagaq ilumut miloriunneqarpoq. Inissiamiipput minnerpaamit meeqqat tallimat inersimasullu arlaqartut. Inissiamiittut sinneri annikinnerusumik innarlerneqarput. Svenskit politiivi suli tigusaqanngillat. Inupiluit imminut akerleriinerinut saassussineq attuumassuteqartinneqarpoq akiniaasoqarnissaalu politiit maanna aarleqqutigaat. Californiami pinngortitami ikuallannerit sapaatip akunnera sinnerlugu ulorianartorsiortitsipput. Qatserisartut 10.000-it sinnerlugit qatseриtinneqarput. Ikuallattulli suli qaminneqanngillat. Inuit 2.400 sinnerlugit qimarngussuunneqareerput. Riomi innarluutillit OL-ernerinut Ruslandi peqataatitaqassanngilaq. Tamanna timersornermut eqqartuussiviup suliareqqitassanngortitsineq itigartereerlugu aalajangiussimavaa. Nunani tamani timersornernut eqqartuussiviup CIS-ip de Paralympiske Legenut peqataaqusinnginnerata russip suliareqqitassanngortitsinerat itigartippaa. Nunami tassani sukasaatinik ajornartorsiuterpassuaqarnera pissutigalugu nunap mattussaaneranik aalajangerneq Ruslandip suliareqqitassanngortikkaluarpaa. Naggasiutissarput tikipparput. Arnat kalaallisuuisa pinnersaataat isumassarsiorfigalugit ima ittunik atisanik ilusilersuisartoq alakkarterparput. Pisiniarfik una illoqarfiup uummataani, tassa illoqarfiup qeqqani inissisimavoq. Tamannalu piginneqataasumit aamma uummateqarfigineqaqaaq. Uummateqarfigisanimi atorlugu atisaliani kusassartarpai. Tassa kalaallisorput kusagiuloorpara taavalu atisaliakkanut ulluinnarnut atortunut atorniarlugu. Kisianni imatut kupernagu kisianni avittattai atorlugit ulluinnarnut atisanut. Louise Lynge Hansen atisanik ilusilersuisartutut ilinniagaqarpoq. Taamaasillunilu 2010-mi Nuuk Couture mersortarfittaaralugu. Piginneqateqalernermigullu ukioq kingulleq pisiniarfik manna ammarlugu. Assammiukkitseqalernermigut nammineerluni ingerlaqqissinnaasimanngilaq. Sulili nuannarisani ingerlatarai. Nammineq atisaliakka titartartarpakka. Taavalu taamanikkut nammineq mersorlugit. Kisianni assannik kikteqalerama unitsiinnarpara taanna. Atisat makku Portugalimi mersorneqartarput. Tassa tamaani Kalaallit Nunaanni mersortarfeqannginnatta taamatut angisuutigisumik. Taamaammat Portugalimi nassiuttarparput titartakkat. Nunatsinni peqartuuppakka mersortitsissagaluarpisi nunatsinni? Soorunami. Tassa aningaasartaa apeqqutaaginnarpoq. Inuit inummiit inummut timaat assigiinngillat. Kalaalilli arnartaasa timaat aamma atisaliaminut tulluusartarpai. Atisaliakka ilusaat Europaminngaanniit allaanerusarput. Kalaallit timaanut tulluarsarlugit. Tamakkuupput ullumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut, ajunnginniarisi.